atas ada dulu. Pembangun ini siapa pembangunnya? Dan ada. Oh, dan Iya, ini akan jalan. Kamu makan. tapi tidak dipungut biaya. Sementara ini memang sudah belum. Tapi nggak elok yang kalau misalkan ada dana lagi bikin lembat gitu. Rencananya kalau mau Lembat itu satu. kita parkir kan, sekolah dan jalan ke area ini pertemahannya. Ada di Undek ya Mas? Rencananya yo.